Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala aidan, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Yang kami hormati, kami muliakan tentu Bapak Imam ya, Bapak Ustadz siapa? Ustadz Mirdan ya. Yang kami hormati, kami banggakan saudara kami Bapak Mahmudin dan juga seluruh takmir masjid, pengurus masjid, ya, yang kami tidak menyebutkan satu persatu, mudah-mudahan tidak mengurangi rasa hormat kami, dan juga Ketua BKMT, ya, Haji Norman, yang alhamdulillah merupakan keluarga saya juga dari Lisa, yang insya Allah sama-sama kita dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Alhamdulillah, iye masukkurukka lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba asogireng loppo lao ri iye. De nengka upetuai, detto nengka uperkirakangi makkeda engkaka matu tettong kemana yolota e. Wasengi pengajian majlis taklim ibu-ibu. Iya. Ternyata alhamdulillah, masya Allah, tabe taddampengekka. Iya, idi mana bapak-bapak e. Kalau saya berdiri di depan bapak-bapak semuanya, tabe. Alhamdulillah wa syukrillah ala nikmatillah, la haula wala quwata illa billah. Dene sedding makkukue tanggal 20 ni Rabiul Awal. Ya. 21. Ya. 21, ada mengatakan 20, ada mengatakan 21 Rabiul Awal. Tidak terasa, ya. Dari 12 Rabiul Awal, hari kelahiran Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ternyata sekarang sudah masuk hari ke-21, ya. Bulan ketiga, ya, dalam bulan Masehi. Alhamdulillah, nalekki adisi-disingeng Puang Allah Ta'ala, nennia asalamakeng, iyewe nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala jokka lokko ri masigi'e. Apa iya nange dari pagi dari Lisa, ya, tapi dewa terus lokkoe. Saya kerja kantor di DPRD Kabupaten Sidenreng Rappang. Iya. Kemudian tadi habis rapat, istirahat sebentar, loka okko keluargata Haji Norman. Iya, tabe, iya keluarga, pole ka Lisa, keluarganya Bapak Sekretaris Masjid, keluarganya Ibu BKMT, Haji Norman. Iya, na iya ko menggalak da sijikku okko e. Iya, tabe uperkenalkan jolo aleku, makkeda iya taniaka tu tau laing. Iya, okko ka SMP, massikola SMP Pangkajenne. Iya, SMP Pangkajenne. Iya, biasa wettukku mopa SMP malo lisu ka okko tu bolana Pak Yusuf. Ajikku Aji Baru. Iya, ada Sueb ya, sudah meninggal ya, alhamdulillah. Saya baru tahu. Kemudian mega ternyata menittu anuku, appoku, lurah di sini. Anto, Pak Anto. Iya, apa aku ka biasa bolana monro wettukku SMP. Bolana Pak Lurah, indokna Pak Lurah. Iya. Alhamdulillah, wa syukrillah ala nikmatillah. Jadi iyewe engka ka tettong okko yolota e, nasaba ini sebuah takdir. Bukan secara kebetulan saya berdiri di sini. Iye, mitta ya, napaka engka lo ko me kampongnge. Iye. Pura ka monro ko kampongna tauwe. Iye, pura ka monro ko kampongna tauwe, okko Jakarta. Jadi tamat SMP Makassar, Bogor, lalu saya di Jakarta. Iye. Jadi inaro nappe, iye keluargaku e, Haji Normane mitta nappaka siruntu. Nah, ini takdir lagi, saya baru dilantik, iya, baru dilantik di DPRD Kabupaten Sidenreng Rappang. Karena sesuatu dan lain hal, saya dilantik menjadi anggota dewan dari PKS, Partai Keadilan Sejahtera. Iya, dewa kampanye. Tania dapilku okko. Iya, tania dapilku okko. Papiseng mi aleku, maka iya, tania ka tau lain. Iya. Karena sejak kecil SMP tempat saya bermain. Iya. Siangkatang itu anakna Pataranggong Andi Cipa, Andi Ulahuddin, satu kelas. Iya. Iya. Kita lanjut. Ternyata, Masya Allah, di bulan Rabiul Awal ini, apa yang kita ingat? Agaro yengngerang kalau sudah masuk Rabiul Awal. Iyanaritu esso najajiangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tanggal 12 Rabiul Awal. Iye, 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 taniaki mammaulu. Tapi perlu mi lai rampe-rampe iro Nabitta, sarekkuammengngi yacciori iro sifatna Nabitta, akhlakna Nabitta, sarekkuammengngi esso ri monri ro matu, siruntukki Nabitta okko surugana Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Inaro naperlu to mammaulu. Naperlu lai rampe-rampe iro Nabitta. Aga sifatnya, aga akhlakna. Iye, nasaba iyanaro yakkaciori nato salama lino dan akhirat. Ata iko Kurangnge degaga najelaskan iro, misalkan bagaimana cara sholat di Quran, ka degaga pekko carana massempajang, pekko carana majjenne, pekko carana ko to mappuasa, pekko carana ko to lo haji. Hanya diperintahkan, tapi caranya bagaimana? Nah, ternyata cara yang diperintahkan oleh Allah, dikirimlah satu orang yang namanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi contoh teladan. Iyanatu nakkeda Kurangnge, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh, benar-benar pada diri Rasulullah terdapat teladan yang baik. Aga rekkuangngi iro rampe-rampena, sifat-sifatna Nabitta. Narekko de nengka nairampe, de nengka naipelajari, de nengka naibaca, tentu de nairisseng, de naipahang. Magiro nengka, engka tu makkeda te mabbarasanji. Iye, magi nengka yaseng barasanji. Nainaro wettue, zaman dulu itu sudah mulai dilupakan. Bagaimana sosok teladan kita, idola kita, model manusia akan kita menjadikan contoh, itu sudah mau dilupakan oleh masyarakat, khususnya kepada generasi muda. Ternyata dilombakan lomba syair. Maka pemenangnya adalah Al-Barsanji. Ya. Jadi makessing tu sitongenna itu, kalau bettuangan itu Barsanji. Iye. Meskipun ada juga yang membid'ahkan, tidak membolehkan dan seterusnya, padahal isinya itu sangat bagus. Iye. Nah, iyena ulengnge parellui le rampe-rampe ampe-ampena Nabitta. Tania sitongenna ibang ulengnge, seterusnya. Makkeda adanna Puang Allah Ta'ala kalau surah Al Imran ayat 31, "Qul, wahai Muhammad, qul in kuntum tuhibbunallah." Katakan, wahai Muhammad, kalau engkau benar-benar mencintai Allah. Katakan, kepada siapa? Kepada seluruh umat. "Fattabi'uni, ikuti aku." Ikuti aku. Podangngi sininna tau linoe. Makkeda, iko benar-benar mupoji, makessing pappojimu lao ri Puang Allah Ta'ala, acciorika. Niga ero acciorika? Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Fattabi'uni." Mage ko yacciori Nabitta? "Yuhbibkumullah." Majeppu, uppanna-uppanna, nako engka sewa-sewa jama-jamanna ipagau to makkeda yakkaciori Nabitta, majeppu Allah mencintai kita. Ini janji Allah. Dalam surah Al Imran ayat 31. "Qul in kuntum tuhibbunallah," katakan kalau benar-benar engkau mencintai Allah, "fattabi'uni," ikuti aku. Ko yacciori moi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ampe-ampena, sipa-sipana, akhlaknya, maka yuhbibkumullah. Niscaya Allah akan mencintai kalian. "Wa yaghfir lakum dzunubakum." Kemudian yang kedua, Allah mengampuni segala dosa-dosa kalian. Kalau kita mengikuti Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah mencintai kita, Allah mengampuni segala dosa-dosa kita. Kalau Allah sudah cinta kepada seseorang, maka cari apa lagi? De nage sapa ko Puang Allah Ta'ala napoji taciddi tau. Nasaba sininna agaga nacinnaiye, ewereng manengngi ko Puang Allah Ta'ala. Apa pada toti di lo na makkeda kongka tau ji upoji moji aga nellau. Kongka tau siddi atau anak le poji, bicenne wedding makkeda ise'na perru yaleng, yaleng maneng. Iya ko weddingngi makkeda aja na ya wanre anakku na manre, onroi pojinne reseng anak-anak. Iya bicenne i makkeda aja na ne malasa, maderri tu napau ibu-ibu makkeda bicenne kasi weddingngi. Aja na anakku malasa, pak biccu mopi iya na malasa. Coba. Kenapa dia mengucapkan begitu? Karena begitu cintanya kepada anaknya. Begitu cintanya kepada seseorang sehingga apapun yang dia minta akan diberikan. Meskipun dalam kesusahan, misalkan meskipun dalam bentuk kesulitan, tetap dia akan memberikan. Demikian juga Allah. Jadi kalau kita mengikuti Rasulullah, fattabi'uni, kita mengikuti Rasulullah, yuhibbukumullah, Allah akan mencintai kita. Wa yaghfir lakum dzunubakum. Allah akan mengampuni kalau dia mencintai kita. Ite je bata cide anak-anak. Purani napeddiri atia, laya lupai. Nabali-baliki nangnge. Maka nero peddina nyawae puraki nabali-bali karena itu yang kucinta, yang kusayang segala-galanya, maksudnya bukan di atas Allah. Yang aku sayangi, namoje pura tu napeddiri ati anana'e. Tappa taddeng manengngi je. Taddeng manengngi ro kole de to, tidak menyimpan dendam. Jadi iro Puang Allah Ta'ala nasaba napoji taciddi tau nasaba naccori nabitta, maka wa yaghfir lakum dzunubakum, waddampengeng manengngi sininna dosa-dosamu, nennia uhapus i. Dihapus. Itu kayak tip-X i, engka tu bekasna to, tip-X. Kalau dihapus sama sekali tidak ada bekas, sama dengan membuka lembaran baru, itu habis seluruh dosa-dosa kita. Kalau habis dosa-dosa kita, maka Allah, kita berada dalam genggaman Allah. Wallahu ghafurur rahim. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Iyetu elona Puang Allah Ta'ala, makkeda assalawaki je okko Nabitta. Idi tolinoe, idi to yang namanya mencintai Rasul, bersalawatlah kepada Rasul. Nasaba napaui ada-adanna Puang Allah Ta'ala ko Qurangnge makkeda, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Jadi narekko le sebutti nama Nabitta, maka iye okko kampokku iya, iko makkeda te, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad," marukka itu memmu itu masigi makkeda, "Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi." Nasaba makkeda Nabitta, nigi-nigi tau uppanna-uppanna neteppu asakku nde nassalawat lokko ria, tau sekke. Tau sekke. Jadi bukti kita mencintai Rasul apabila menyebut nama dalam salawat, maka kita bersalawat kepadanya. Allah saja, Puang Allah Ta'ala lagi, innallaha, sesungguhnya Allah. Benar-benar sesungguhnya Allah, wa malaikatahu, Puang Allah Ta'ala nennia malaika'e, yusalluna 'alan nabi, bersolawat kepada Nabi. Kenapa kita selaku umatnya yang menyatakan diri bahwa saya mencintai Rasul, lalu kita pelit, lalu kita masekke untuk mabbere salawat okko yang kita cintai? Iya, yang kita cintai. Allah dan Rasul yang kita cintai. Innallaha wa malaikatahu, sesungguhnya Allah dan para malaikat bersolawat kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu ko to massalawat, laipagau itu perintahna Puang Allah Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai sininna to mateppe'e. To mateppe'e to mi je le podang. Apa itu to mateppe'e de to ne podang. Ya ayyuhalladzina amanu, sallu alaihi wa sallimu taslima. Bersolawatlah sekalian kepada Allah, kepada Rasul dengan solawat yang sempurna. Iya. Jadi, ternyata kata Rasulullah, barang siapa man shalla alayya wahidatan, sallallahu alaihi asyran. Nigi-nigi tau massolawat cicemmi, cicemmi. Massalawaki okko Nabitta, majeppu Puang Allah Ta'ala dan para malaikat bersolawat 10 kali. Bersolawat kepada orang yang bersolawat. Coba, cicemmi ro idi, onro nanutta ro Puang Allah Ta'ala, neloretta ro, makkeda cicemmo je tu massalawa. Oh, Nabitta e ke-10 ka tu ya massalawa. Lokko riko siba malaika e. Iye, pekkoni pole ko ke-10 ki massalawa. Ko ke-10 ki massalawa berarti Allah dan para malaikat bersolawat kepada kita 100 kali. Coba, engkaga kira-kira 5 menit ero ko tu massalawa ciceng. Degaga to? Massempajangngi lagi, ko aleleta mi nulle 3 menit, jangan-jangan cuma 2 menit itu sholat selesai. Nah, ini bersolawat. Barang siapa yang bersolawat sekali, maka Allah dan para malaikat bersolawat kepadanya 10 kali. Nah, bagaimana kalau 10 kali kita bersolawat? Maka Allah dan para malaikat bersolawat kepadanya 100 kali. Kalau kita 100 kali bersolawat, berarti 1000 kali Allah dan para malaikat bersolawat kepada kita. Nigi-nigi tau maega salawatna lokko Nabitta, majeppu elomo-lomoi iro anu nacinnai. Dimudahkan rezekinya. Dimudahkan kesulitannya. Engkaga tau degaga kesulitanna koe? Engka maneng apa? Apa iya ko lisa mate asewe? Nulle deto kapan mate asena tokko mengi? Iye, sera lampei. Iye, sera lampei. Jaji mega maneng kesulitatta. Iko tania anakna, lakkainna, ko tania lakkainna, anurena, ko tania anurena, beli bolana. Iko tania beli bolana, ekonominna. Tori engka je masalah. De nengka na deri te itu yasengnge masalah. Tori engka, ipa napaja engka masalah ko to mate. Iye, ipa nengka yasengnge makkeda de naroga masalah ya mate pi tau. Ina tu na kita bergantung kepada Allah, 100% kita bergantung kepada Allah. Bukan kepada yang lain. Apa iro Puang Allah Ta'ala orang no pojitta turi nalengi je iro ujian supaya meningkat derajat kita. Supaya meningkat. Jadi perbanyaklah innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, kalimat perintah ini. Wahai orang beriman, kalau dalam bahasa Arab itu fi'il amar. Kata perintah, wahai orang beriman, bersolawatlah kepada nabimu. Dan sekali solawat, 10 kali Allah dan para malaikat bersolawat kepada kita. Masya Allah, luar biasa. Iya ko to ke-10 massalawat atau ke-100 ki massalawat. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ke-100, de kapan nagenna 10 menit? 5 rigi menit nagenna. Nah, Masya Allah, luar biasa. Luar biasa pahalanya. Jadi ternyata Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam salah satu tanda atau bukti kecintaan kita kepadanya, kita banyak bersolawat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iko wenni Juma'i atau suba Juma'i, perbanyak solawat. Ya. Ikuti aku, kata Rasulullah, banyak bersolawat. Dan itu disunahkan membaca Suratul Kahfi malam Jumat dan hari Jumat. Induknya hari. Diterima doa malam Jumat, hari Jumat. Ya, doa sangat dikabulkan, tapi tidak ditentukan kapan waktunya hari Jumat doa dikabulkan. Ulama mengatakan, ada yang mengatakan bahwa ketika khutbah, ya, doa dikabulkan, malaikat turun mengaminkan doa orang yang berdoa. Ada lagi ulama mengatakan bahwa di hari Jumat setelah asar, setelah sholat asar menjelang maghrib, doa dikabulkan. Perbanyaklah bersolawat kepada Nabi dan perbanyaklah berzikir kepada Allah. Zikron katsiro. Zikir yang banyak, perbanyak di hari Jumat. Induknya hari, hari yang dimuliakan. Apa iya ulama-ulama terdahulu, kalau hari Jumat itu libur, ya. Di Arab juga, kalau hari Jumat itu libur. Kenapa? Karena mau konsentrasi untuk berzikir, untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangking, bahasa apa itu? Karena dimuliakangngi okko Puang Allah Ta'ala itu seng Jumat, ada surah namanya surah Al-Jumu'ah. Ada surah namanya Al-Jumu'ah. Iya, karena memang dimuliakan oleh Allah. Masya Allah, luar biasa. Jadi, pekkogi carana iro mengikuti Nabitta. Iya iko de nisertai dengan ilmu, de nengka tollo hadir okko majelis taklim e, kira-kira engka ga rasa cinta okko Nabitta? Detto niaggurui, detto nto magguru, detto nantolo hadir okko majelis taklim e, tapi dia ingin bersama Rasul. Ya. Ya kira-kira susah bersama Rasul. Karena ilmu itu, makkeda Nabitta, nigi-nigi melo salama lino, carilah ilmu. Nigi-nigi melo salama ahera, carilah ilmu. Nigi-nigi melo salama lino ahera, carilah ilmu. Jadi iro paggattunna pale itu sininna sewe-sewe, okke paddissengeng. Nah, ko de tollo hadiri siddie tau lokko majelis taklim e, maka kita ilmunya sedikit. Kalau ilmunya sedikit, cedde tomi tu napagau teko, cedde tomi nisseng. Cedde. De na mega. Maderri tu tollo wettu no, tentu kapang, pole manenni kapang ko Mekkah. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan dimudahkan kita semuanya berangkat haji dan umroh. Amin ya rabbal alamin. Iya ko Mekkah, engka to podanga. Kebetulan saya juga salah satu pembimbing haji. Iya, pembimbing haji Labbaika. Terus makkeda napodanga, Bu Haji, magi ji iro naseng turi massempajang teppettu e. Sempajang aga ji naseng napagau iro. Iya na tau e de napahang. Turi makkita-kita mi tete massempajang, de nassempajang alena. Purana je naseng ya massempajang sunna loro. To pura tona naseng massempajang sunna mattajeng-tajeng mani, mane turi massempajang tiap aja. Sempajang aga iro. Iyana naperlu engka paddissengeng. Apa iye tu okko Mekkah, matana nalaku-lakui te massempajangnge, nasaba cicemmi massempajang okko Mekkah, ekka 100.000 appalanna okko e ka masigi e iye rahmat e, atau okko tempat laingnge nappa pada ciceng okko Mekkah. Iko napahangi tauwe itu, sininna sempajang melo maneng napagau. Cicemmi massempajang iye, ekka 100.000 appalanna. Ekka 100 pi sebbu massempajang okko Indonesia atau okko masigi e iya telu maewe, nappa pada ciceng okko Mekkah. Pura kiga massempajang ekka 100.000? Iya de panengka, ya de to panengka. Iya, ekka 100.000 iciceng e. Matanna iro. Massempajang loro patanrekang. Duanrekang, duanrekang. Sunna'na. Nappa massempajang loro purasi, sempajang monrinna purasi. Purai massempajang loro. Masih je nassempajang, puni massempajang sunna loro. Engka yaseng sempajang mutlak. Yasengnge sempajang mutlak, salat tanpa judul. Degaga judulna. Salat mendekatkan diri kepada Allah, memperbanyak salat. Namanya salat mutlak. Iya okko Mekkah, pura nak naseng massempajang duha aruwa rakanna, pura nak mattahajju. Wala iro melo male 23, 23 lolo witri, engka melo male 11 tambah, sudah termasuk witir ada. Tapi maje naseng tiap aja ro massempajang. Iya. Inaro naperlu yasengnge paddissengeng. Iya ko engka paddissengeng apa iya patu na manyameng peneddingnge, maringangnge pegau koe pahangi. Jadi landasan amal itu apa? Al-fahmu, paham. Iya bicennengngi dega pahatta okko de talo okko masigi mabbere jama. Engkami ilmu paddissengeng nalengngi Puang Allah Ta'ala, yaseng pemahaman, maka napajokkaki Puang Allah Ta'ala, nawerekki hidayah, petunjuk, lo okko masigitta berjamaah. Apa ko mabbere jamaki, makkeda iro pahangnge, makkeda ekko 27 derajatna appalanna, narekko to berjamaah dibanding dengan sendiri. Nah, itu ilmu namanya. Landasan pertama adalah al-fahmu, paham. Iko dene paham makuttu nyawa engka sa tau nissassa, makkeda okko masigi e mega appalanna ko tosi tolong berjamaah, 27 appalanna eke dena pegau, nissa bawami dena pahangi. Iye, apa lesni makkeda missa ga bolana Haji Norma, naka iya missa naka kenro. Te okro sioli na masigi e. De napahangi ro makkeda, ke monro ruang tamunna, ke monro ruang tidurna, ke monro dapurenna, aga kuangnge okoro lalenna, ke ga yola massu, de napahangi. Beda paham sama tahu. Nissemmi makkeda okoro. Pada mai tu te makkeda ko de napahang nissassa makkeda ke 27 appalanna ko tolong masigi e. Berjamaah, sibawa iro silaturahim, duduk sesaat di masjid sama dengan 100, ya, rakaat pahala sholat sunnah. Ya. Nah, koe pahangi maka macenningi nyawae. Pagaui tasiddi sewa-sewa. Al-fahmu. Kemudian landasan kedua itu adalah ikhlas. Ipana ikhlas tapagau itu tiddi jama-jamang ko tapahangi. Mage na melo tello massempajang subuh ko masigi. Na makessingang matinro na yello masigi. Nasaba napahangi, maka dia ikhlas. Ikhlas, moto tette 4 mopi noto, melo majjenne, melo lo kamara mandie, melo jolo mappaselle dan seterusnya. Nasaba napahangi, maka ikhlas dia ke masjid. Iya. Dia mudah ke masjid. Meringankan langkah itu yasengnge ikhlas. Degaga anu matana, ko ikhlas i tauwe. Karena betapa banyak amalan yang besar menjadi kecil karena niat. Iko niat na dena ikhlas, ai maka tanah mana jama sehingga dua rakaat bisa menjadi subuh den lepagai, den lepagai. Nasaba dena ikhlas, de to napahangi niat na salai. Tapi imo ko e pahangi, malomo maneng ile jama. Karena landasan paham. Dia paham, salat sunnahnya subuh saja itu lebih baik daripada bumi beserta isinya. Masero lebbi i sempajang sunna'na subuh daripada lino lolong ise. Jaji kongka to sogi makkeda 100 hetto galunna, aiye, tidak apa, de to na sogi itu. Sogi mopi ro te massempajang sunna dua rakaat, naseng Nabitta. Daripada itu makkeda siaga je galunna hetto, nakkeda 100 bu aja. Engka lalo agere 500 hetto galunna. Lu, de napaja takkamemmeng. Dero niseng makkeda iye idi. Passosso tollo masigi e. Janjinya Allah, salat sunnah dua rakaat salat subuh lebih baik daripada bumi beserta isinya. Siaga je iro ise'na lino lolong ise. Iye, siagana. Sikame. Dene ri setteppu. Sikame. Jadi sogi manekki tu, de aja lalo takkeda, "Ai, kasi-asi ma iya. Degaga gagakku, Allah. Massempajang duhami lagi. Patanrakang. Dibangunkan rumah di surga." Mama. Jadi itu, idi kontraktor ki tu. Assossoki mebbua bola ko suruga. Tania makkeda taccica sitaung esso-esso. Salat sunnah duha. Kita bersedekah dua rakaat, bersedekah 360 organ tubuh, persendian bersedekah. Ketika salat sunnah, naiko parakanna, naiko arua rakanna, Masya Allah, luar biasa. Itu kita lakukan kalau paham. Karena paham, maka ikhlas. Karena dia ikhlas, maka dia lakukan. Nah, landasan beramal, paham, ikhlas, beramal. Kemudian yang keempat, tadhiyah, yasengnge tadhiyah, berjuang. Naperjuangkan iro alena makkeda, meka lo massempajang masigi, massempajang subuh. Namo cakkaru duka, namo macekke, metokka moto. Nasaba napaham. Imo kede napaham do e aja ni te bati kuttu. Apa iye patu yasengnge roke pendorong, bahasa je itu ko memmenre ulengnge riolo. Engka yaseng roke pendorong. Ipa nenre iro gaga ko engka roke, engka reke sorong pole yawa. Na aga iro sorong pole yawa? Paddissengeng. Pemahaman. Jadi ko meloki selama lino akhirat, cappa laloki paddisseng. Aja lalo tekatinggalang ko ke majlis taklim. Nakkeda lu ya jema-jemang naseng mega mopa assessaka to mega mopa mannasu, depa to masserring, pura si majlis taklim. Anu isalai maneng itu. Salai jolo lisu kita jamai. Iya sengnge paddisseng, de naga yase'na. Iye, tudang mi ba cinampa, nanilai ki Puang Allah Ta'ala. Cinampa mi tudang, apalagi ko mitta-mitta, lettu selesai. Kembali lagi, "Fattabi'uni, ikuti aku," kata Rasulullah. Jadi, ada jero sifat-sifatna Nabitta. Iyaro Nabitta manusia yang luar biasa. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Dalam surah Al-Qalam ayat 4. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iyanatu Nabi Muhammad, de nagaccaui, de naga yase'na sipa kessinna to tau. Niga tau poji, tania tau lino poji. Puang Allah Ta'ala poji. Inaro naperlu lai tiru." Makkeda pekko je carana Nabitta ko tamai kamara mandie. Iye amoto, iye agamata, onrona sayatta, nelorotta salama, bahagia. Mappammulai kamara mandi, lettu bernegara, mengatur negara itu diatur oleh Islam. Diatur. Tamami kamara mandi. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'ith. Ko meloki massu, engka makkeda baca ghufranaka. Alhamdulillahilladzi adhaba annil adha wa afani. Doa. Tama kaki kiri. Massu kaki kanan. Aja di takkeda mammiccu e lagi natoro agamae. Mammiccu. Apa nigi-nigi maccori Nabitta sininna itu jama-jamangnge napagau'i engka maneng apalanna runtu. Itu Nabitta ko mammiccui ka kiri. De na sembarang mammiccu pada ni makkeda lo yolo, lo kana, kenro-kenro. Iye Nabitta ko mele mammiccu, mammiccu lo kiri. Pekkoni ko to mancaji supiri oto. De natu ne praktekkangi ro sunna'na Nabitta, de naga apala to memang miccu. Iya iro yaseng darurat. Amiccu lo kana moki apa maceto si atu matu sebelah kiri ko. Ya miccui. Iya. Jadi titani ro anu, anu mi to, sepele to. Jadi mammiccu mi, iya engka pala taruntu. Mammiccu lo kiri nasaba mama mammiccu lo kiri nasaba Nabitta makkuaro. Iya. Ko melo kita masigi e, maddoangi. Memang su pole masigi e maddoangi. Aja ne takkeda idi na ibu-ibu e melo maneng itu cantik ko macammingi. Dega kapang makkeda ko wita wijana wita tappaku dena wammi macammi monri. Iye, iye ibu-ibu e purani mammikka, purani mabbedda melo si. Purani nang macammi, macammi si. Aga doanna napagguruki Nabitta. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Sebagaimana Engkau menciptakan aku secara sempurna, maka perbaikilah akhlakku. Jadi to macammi mi, engka siapa lagi runtuk. Macammi mi iya. Depa tabbaju-aju. Mabbaju-aju Nabitta maddotoi. Nalepaskangi Nabitta wajujue maddotoi. Jadi iro pale Nabitta naperlu yakkaciori, naperlu digali akhlak Rasulullah ini, khususnya dalam bulan Maulid ini, de siseng-siseng ga jama-jamanna jama de nengngerang Puang Allah Ta'ala. Degaga jama-jamanna pegau Nabitta. Jadi inaro nabbarakka atuo-tuongenna Nabitta. Nakkelorengngi Nabitta Puang Allah Ta'ala makkeda acciori je Nabitta bara mabbarakka iro sininna atuo-tuongeng. Pekkoni lo mabbarakka ko dena ipahang. Ina tu naperlu engka paddisseng. Iya, cappuni kapang wettu ya. Iya, ceddepi ya, ceddepi. Iya. Apa masalawat ni usedding. Iya. Jaji, nakkelorengngi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Fattabi'uni, ikuti aku." Apa itu Nabitta deje ga sewa-sewa najama de nabbarakka, mabbarakka maneng. Amo aga mi napagau. Mele manre, nabaca bismillahirrahmanirrahim. Mabbismillah, ji itu ko to mabbismillah, ko engka mele pagau, to mappermisi okko punnae nyameng. Appermisiki, alama purani manre nakkeda wallupai mabbismillah. Niga malengngi anyameng-nyamengeng. Allahumma barik lana, bismillahirrahmanirrahim. Mappermisiki jokka Puang Allah Ta'ala. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Iya je mega. Iya tomatoae de napalai. Okko kampokku, iya de nokkoe. Anak-anak biccu e mi TK e, napala Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Aga bettuangenna? Allahumma barik lana. De nakkeda Nabitta, "Eh, Puang, alengnga dalle pege ladde'i." De nengka. Makkeda Nabitta, "Allahumma barik lana." Eh, Puang, pabbarakkai kasi iye. Sininna dalle'e, anyameng-nyamengnge muarengnga, pabbarakka. De nakkapegai. Iya kaminang mega ladde'e. De nengka nakkeda Nabitta. Iniro doanna, "Allahumma barik lana fima razaqtana." Eh, Puang, pabbarakka kasi. Iye dalle muarengnga. Fima razaqtana wa qina adzabannar. Maro na mabela ladde iro to melo mi manre maneng ke makkeda pabeleka pole ko apinna neraka. Aga hubunganna? Ko mele pikiriki to, manengka Allahumma barik lana fima razaqtana, baru wa qina, artinya jauhkanlah aku dari api neraka. Bettuangenna itu agaga mele muanre muanyameng-nyamengi, akkaritutuko, selamat moga akhiratmu tu. Selamat moga, halala moga. Apa mega tau purani selesai manre, dena nakkutanagi ro makkeda halala moga ji iye. Iye, iya, agaga yanre halala moga. Iro nakkeda Nabitta, iko maddoki Allahumma barik lana. Aja sama barakka. Iye sengnge mabbarakka, nasengnge panritata, ziyadatul khair, bertambahnya amal kebaikan. Ina tu yaseng mabbarakka. Iye, makkodeni ai. Iye, ina tu yaseng mabbarakka. Jadi ko meloki missengngi makkeda mabbarakka iye siddi jama-jamang atau tidak, issenni bawang aleta makkeda iga siponenna ujama-jama iye, mega moga macawe mukka ga pole Puang Allah Ta'ala makkasiwiang. Apa uppanna-uppanna, tattambai dalle'na, tattambai otona, tattambai galunna, nappa mabelami. Iye biasa tu lo me berjamaah. La siponenna mega otona, mega dare'na, mega galunna, dena nengka nalo. Iye akkaritutuki. Iti tanda-tanda jangan-jangan keberkahan diangkat oleh Allah. Nauzubillah min dzalik. Jadi, apa itu berkah? Ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Maka mari kita mengikuti akhlak Rasul, mari kita mengikuti sifat-sifat Rasul, mari kita mengikuti bagaimana Rasulullah dalam kehidupannya sehari-hari. Sehingga 24 jam kita dalam genggaman Allah. Selalu bernilai ibadah di sisi Allah. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kalau ada yang benar itu semata-mata dari Allah, kalau ada yang keliru itu semata-mata karena kelemahan saya. Mari kita tutup dengan membaca Alhamdulillahirabbil alamin, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.